Beni izleyen herkese merhaba arkadaşlar. Ben Gül. Kanalıma ve evime hoş geldiniz. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Kış tekrar geldi. Havalar soğudu. Öksürük, nezle, grip gibi rahatsızlıklar da oldukça fazlalaştı. Şimdi güzel bir öksürük şurubu hazırlayalım. Ben böyle bir cezve kullandım. Çaydanlık da kullanabilirsiniz. Bir tane çubuk tarçın kullandım. 2 tane de karanfil ekliyorum. Tarçın bağışıklık sistemini güçlendirir, mideyi rahatlatır, enfeksiyonlara karşı iyi gelir. Karanfil de bağışıklık sistemini güçlendiren bir yapıya sahiptir. Mideyi rahatlatır, bağırsakları rahatlatır. Bir tane limonun kabuğunu soyuyorum. Limonun sadece kabuklarını kullanacağım, kendisini kullanmayacağım. Limon kabuğu da soğuk algınlığına karşı oldukça etkili. Ayrıca limonda bolca C vitamini var ve bu da bağışıklık sistemini güçlendiriyor. 5 gram zencefil kullanacağım. Çok fazla kullanmayalım. Tadı, kokusu oldukça baskın olduğu için çok fazla eklememize gerek yok. Kabuklarını soyarak küçük parçalara ayıracağım ve malzemelerin üzerine ekleyeceğim. Zencefil soğuk algınlığına karşı oldukça etkili. Boğaz ağrısına, nezleye, gribe oldukça iyi geliyor. 2 su bardağı su ekledim ve ocağın üzerinde kaynatacağım. Kaynamaya başladıktan sonra ocağı kısalım ve 5 dakika kadar kaynamasına izin verelim. Bu çayı günde 2 kere kullanabilirsiniz. Sabah 1 bardak, akşamda 1 bardak olacak şekilde. Bebek ve çocuklarda kullanırken doktora muhakkak danışarak kullanalım. Ayrıca kronik rahatsızlığı olanlar, kalp damar rahatsızlığı, tansiyon, şeker gibi rahatsızlığı olanlar ya da böbrek yetmezliği, karaciğer rahatsızlığı gibi kronik rahatsızlığı olanlar muhakkak doktorunuza danışarak kullanınız. Bu çay balgam söktürücü bir etkiye sahip. 3 gün boyunca sabah 1 bardak, akşam 1 bardak şeklinde kullandığımızda ciğerlerimiz temizleniyor, nefes yolumuz rahatlıyor, daha güzel nefes alıp verme olayı oluyor. Faranjit, bronşit gibi rahatsızlıklara iyi geliyor. Çayımız kullanılmaya hazırdır. Yapmak isteyenler, kullanmak isteyenler herkese şifa olsun diyorum. Çayımızı tatlandırmak isterseniz içerisine 1 tatlı kaşığı organik bal ekleyebilirsiniz. Çayı her kullanımda taze hazırlayarak kullanalım. Dilerseniz çayın içerisine bir miktar limon da kullanabilirsiniz. Bu tamamen isteğe bağlı. Herkese şifa olsun, herkese geçmiş olsun diyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere.